Tulona ia le paia o le palemene ae na ona ou tuuina atu lenei mataupu i le tulaga faafautuaga i lo tatou maota. E mo le silafia ua atulasi ma o loo faauau pea ona faasalalau faalau ai tele i ala ese o fesootaʻiga faaona ponei ni lafoga matuia tau faaleaga le taʻitaʻi o le ituagai e faasaga mai i le tofi o le fofoga fetalai po le nofoa. I le puipuiga o le mamalu o le tofiga o le fofoga fetalai o le palemene o le atunuu. O le ala tonu leo lenei faasilasilaga mo le silafia manino o le paia o le palemene ma le faafofoga tapuaʻi mai o lo tatou atunuu. E ui o tua atu o le maota sa faatino ai ia faasalalauga peitaʻi o le faaogāina ua ou le faaogāina le social media o te tali atu ai. E ao lava ona ou tali atu pea i totonu o le maota a o ou nofoia le nofoa ona o tuaʻiga tau faaleaga e faasaga i loo nofoia o le nofoa ma le tau aveina o le tofi fofoga fetalai. Ua taoto le saʻolotoga o le tautala e tusa mai aiga o le faavae. Peitaʻi foʻi e a ona manino e lē o se saʻolotoga e faatino ai lea iā tatau se tulaga e faatupu ai le vevesi i le vā o le isi tagata ma le isi tagata le vā tagata. Ua lalago o lo tatou nonofo ua mae atotofi lo tatou vatapu. Ua ou manatu ai ua faaogā le social media e faatino sesē ai lea iā tatau lea. E oso faʻi ai iaʻu nei ma le nofoa o le palemene i lenei mataupu. E ui o tua atu le maota na lalafo ai ia faaupuga ai loʻu talitonuga tatou o taʻitaʻi o le atunuu. E tatau lava ona tatou tausolomua e faatino so o se faatinoga e fesootaʻi ma lo tatou valaauina i auala e vaoia ai le faaogāina o ni le foga po ni upu faauiga lua tau faifai o le isi sui mamalu po o le fofoga fetalai. O a tatou tulafono tumau laiti o amio taualoa e tatau ona faaloalo le isi sui sufono i le isi sui sufono e vasaga tutusa lelei ma le tatou uaga nuu o le vatagata ma le ava fatafata. Tatou o matai a o taʻitaʻi foʻi le atunuu e ala i tofi usufono o le palemene. Ua aumai ai le faaloalo o tatou itumālou ma le atunuu i le talitonuga o aʻu nei o le fofoga fetalai e lelei ona ou faasaʻo faasalalauga sesea le taʻitaʻi o le ituagai e faasaga iā teaʻu o le fofoga fetalai ma le faatautaiga o le fono o le palemene. O te leo taufia ni o outou avanoa e sauno ai mataupu o loo faatulaga mo a tatou taualomaga. O le saunoaga faaminista le palemia e lē mafai ona talanoaina le taimi na folasia ai. O a tatou faiga ia faapalemene a maeʻa ona fofoga le mota i se saunoaga faaminista ona faatulo le lafo e faataatia ai le laulau afono lea saunoaga faaminista. O le lafo e agaʻi i le faataatia i le laulau afono. So se mataupu e faataatia i le laulau afono e faatulaga i le pepa o galuega mo le faasologa o mataupu e talanoaina ai. A e lē mafai ona talanoaina loa i le taimi lava lea. Seʻi vagana o se lafo e faamaonia e le palemene e talosagaina ai se avanoa mo se talanoaina. E nā o le pau lea o le auala e mawhai ai. O le mataupu lea na e tulaʻi ma tau mawhai mai se avanoa e talanoa i peitaʻi e le ai se isi o lau vaenga na langolangoina. E le ai foʻi se isi o le palemene na langolangoina. O le faaiʻuga mi o tonu la e lē faia le mea te finagalo i ai leaga e lē o se mea finagalo i ai le palemene. E lē o tusa ai ma tulafono tumau a le palemene peitaʻi. Wa e faasalalau faalau ai tele ua ou taofia avanoa tou te sauno ai. Ma ua e faapea mai ua avanoa ou tou te o i tua e faasalalau ai. O feo i aini whainga whapalemene whapea nei. E le aini aina inga, e le aini aia inga whapea nao le tātou ngā ruanga.
e se lo tula i mai finau ina ia talanoa ina lor saunoanga whaaminsta le palemia le naaso fono. E le ai se isi o lau vaenga o le palemene, po le palemene na i oi lo finangalo. A o lea foi o se le whaasaralaunga ua e whai e sio tato watonu. O te leo tau fia ni avanoa e saunoa in mot. Ai o te whaamanatu atu pea tu la fono tu mau ma whainga masani. E lima taita ina ele tato ngaluenga le mea e tala fia ngai. Mama ta upu e le tu sai ma ta iala o le tato ngaluenga. Ma tu la fono tu mau. Ua umana whai unga le mau tai upu lau vale na e lafo le palemia. O le ale to o se upu o le whongfitalai. O no lo o ia e tato tu la fono. E le mawhai na toi ta ua se mta upu umana whai unga le palemene pitai. E au na o tali atu e whapea ua matua se whaasara launga o e whai e lunga o Port Kalami. E leo ni suanga na whaia a upu foi na e la lafo i taimi o fono. I lunga o lou no foa o lou i tū malo, e leo ni upu na whaifa foato na mota. Mo lou sila fia, se ilonga uave e se le wha ilonga o le pule, le meis. Ma tu tonu o le maota le e i o luma atu le whailau tusi molona soa tau. O nao whato a whaapea lea, ua mai a se whanotanga o le na aso. Whaia le whaiunga ia te o no tonu o le maota na e la fwai upu le tal whea ngai palemia. A lea ua e whaasala lau o le palemene nei e talia so o se whaitala. Tu lou le ngangana sa moa. E o lava i upu e whai le maketi e moria i lava se susu fono. A ua te tau mamaina le mamalu o le fono o le atunu. Saunuanga i e whaasase e le atunu ma whapea ai o whainga ia le palemene mana whai unga. O e tau whai ma whaasala lau e whapea o walu watu pongi sa i lava. Ma le whafonga whetalai tai se sea le pale mea. Ua mai mau lo whaalo alo atu. E le whaia whapena la unga ruenga. So ia tātou te whaasa se le atunu. Ta luai ona u tautalangia ura palapa ele ma fo ia te au whaasara launga whapea e fou le whafonga whetalai whatoa whatau sang. E vai e fou se tama e le malamalama. Olona winga. Ia e valea le whonga whetalai tulou a Samoa. Ua mata ngā mata umau ala loina lo mātou wala awina le tau solomua ona la lafo. Ma whaasala lau ni whaamatalanga tau whai se le tau aveina o le fōle nei. E leo ni upu e tari ngō fie leanga ua tau mau ala loina i lo utamari anga. Ua tau valea ma whaamata ngā ina a. Ai maise o lo a inga malitu malo male lalolangi atoa. Ua au lau tai lo tangata e lea whaina. Pei tai o te awa langa o le tū malo ma lea tunu. Pei lea ua lava e lea lau fionga e wholonga tā a o le a o winu pia iai. O upo lea tunu i le tō whawhita lai se ua na o tama whaingana whata avale lana moso. A whaiwa e manatu o vai e le lei pia ona o whapea atu. O le atoanga le nā o so se tangata soifua e vai tau mwhai. Malama tangata uma e sila fia le atua o nā o le atua o iai le poto na te lilingi mai ia i tātou teito tasi. Tātou te le maua lava le poto i so se mea a ua nā o le atua e maua ai pe ao tātou whātanga sia lana mea lofa. Lau lava le nāwa ai whal tangata ia teau ai e te le o sila fia le sila mai le atua. Ia tātou tango fia, mau tātou whaalolo ia, whaalolo ngia le no fō le palemene o le no fō le atunu. O upuia e masani o nei saunua ia ili mauta nei, o tō whinga uma, o tō whinga mai le tua. O le whaiva fōi, malau ngā ruenga, malau mawhau whau le tua, so soani mai so vai. I lou tali tonunga, o le tua, na ia tō whia. O ia fōi, o ia le poto e whaatino ai so vai ngā ruenga. A o lou whaamalosi whaatangata, a o lou whaamasino whaatangata o le ngā ruenga. Ma la lafo mai upu tau whai. O te langona le whapena lo tātou wala wina. O te lea man ia fo i le anga ngana lea ti Apollo i le mawai se nofo le lei o uso ma le atunu. Ua o mātau ai le social media ma awala i tua e o so whai mai ai ni foa. O ai ea o tau matua ina le maota o au tō wa fionga lava na mua i malai.
o po le atunu e le o lo lewa i se mea ona iai lea o se tangata matua. E le o le telefo o tausanga o le soifua o se tangata i loa i matua. A le tō whasina sina, ma le laua o se tangata e whaapea i o matua. Ai e manino lava i lana tō whaafari. O nā o whaapea atu, o te whaaloalo tele i au tō wafionga. O no lo manatu tapo inga whaafonga mai ana i o tō malo. E le mawhai foi ono ulafo atu se uputau whai po sangangana matanga i se uso. Po se isi sui su fono le paleme. Ona e mawalunga ia te au le tātou wāna nofo, ma le tau waloa le tātou walauini. E tu mua u le whaaloalo le mususunga le anganga pa ia, a wāre whaafoina o le tātou ngā ruenga. O te toi whautu atu lo tātou mauta. Alo lofa matausi le file mo le tātou walauina. O tātou, o tai o le atonu. Tātou whale nei a tātou mataupu, whaatino le leile tātou ngā ruenga e mala mai, ai le o le toe o i tua le social media toi whaamata ngā mai ai la tātou lava palemene. Tātou tausi le mamalu ma le tau aloa le palemene, lo tātou le tite le nei taimi ua whiri ai tātou le tunu. Ina nei sa whea fua le maave ave le fua, a o se luma whaatumu i whale le tau solo mo i fono, i ale tūlanga o whaamalama ina tunei. Ai pe a whaifo e lifa sa o mai tau whaatarita noanga lau fionga le tailo i tuangang angai, ma walesi whaasara lau. Olo o mai tau ina lau le whaonga ina lau mata tioata. Po lau sun class. Olo na winga lo ato o tole le lau sila ma malosi o whonga. Ai ono lo nau tai le le sila mai le atunu i lau fi au tau mori lea whaatal noanga ma le forsanga. Pe tai o mai tau ina pere no folo whaonga ina o lau mata tioata. A o ese eilo no foa o whaanga soro tau o manga al palemene. E ui e leo se mata tioata whai tau tusi e whaonga ina. I a tātou whamaumaunga. Ono manatu lea o whangaftalai. Se i vanga la lava o tauri maina se whaamauninga mai se fo mai o whafonga po mata. E te tau waiona e whaonga ina se mata tioata a vea o se mata tioata whai tau tusi. Ono o whato a talia lea. Ai mori taimi nei malia lo finangalo. O le ale e toi whaatanga ina le whangaftalai ona e toi no foia le foa. O lau tu malo i te tonu o le palemene. Whaatasi malau mata tioata o lo e whaonga ina. E lea whaina o lau tu lai ese malan foa. A o le usuia pe ua mai a usuia le tātou whamtanga. O whaasisi lātu le neim tā upu lo unau tā ia malu le tau aloa le palemene ia i tātou uma. Tātou lava ma malu ai o tātou fo e tau leanga i nailo tātou taimi le palemene. E leo sem tā upu e talanoina a o avatu whaafautuanga moro tātou mamanu. O fōne nei tau sanga i alo lo whaia i o tātou whaafou whaatasi o tātou nganga. Mai o tātou tutu whaatasi molo tātou valauina. Malo ua nganga whaaloalo.